The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangrei thlep ni 26 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Maruat Farm Pawl ka si. Chinram Palewa peng Khawei khua ah Baptist Church Pastor Rev. Lo Ding cu AA ralbawi pakhat nih a vuak ruangah a hliamhma a fah ngaimi kong le Palewa peng chungah AA nih nuhrin covo an buarmi kongah Global Khumi Organization GKO nih May 23 ni ah duhlonak cathanh an chuah. A luancia April ni 17 zan ah khan Khawei khua Myanmar Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi Rev. Lo Ding cu biakinn in a lawi pah ah AA nih an sakhan ah an auh i captain pakhat nih a ruang um loin pistol in a hnabeng ah a tuk i a hrocer. A thongh i a chuih a lamh. A hrem ning a ti tuk caah pastor pa cu a zualhma ngai i thlakhat deng aa thlop hnu tiangah a hliamhma a dam thlu lo i a himnak hmun ah thlop dingin a kalmi cungah kan lung a ṭha lo i kan ngaih zong a chia. AA ralkap pawl nih tualchung mi cungah ralhrang nawlngeihnak ṭhalo an hman i sualnak phunkip tuah in a ruang um loin an tuk an velh hna. An hrem hna i an hrocer hna. Atu bantukin sualnak ngei lo tualchung mi cungah nuhrin covo buar in an cawlcangh ruangah a him ti lo i mino tel in tualchung mi pawl cu an khua hmanh ah um ngam ti loin a himnak hmun kawl in an zaam hna. Mizoram chung lawng hmanh ah minung thongli hrawng an i dor tiah Global Khumi Organization GKO nih an langhter. AA ralkap nih Khrihfa biaknak hruaitu pastor pakhat cungah a ruang um loin a vuakmi bantuk hin biaknak dang hruaitu cung zongah a phan khomi a si caah hi bantuk tuahsernak ṭhalo cu kan duh lo i fakpi in kan dohkalh tiah Global Khumi Organization GKO nih an thanhmi ah an langhter. Paku ramṭhen Cohci peng Cunci khua ah May 25 ni zinglei suimilam pakua hrawng i ṭhitumnak an tuah lioah sac nih vanlawng in bomb an thlak i aa ṭhi ummi telin lawmhpi ah a kalmi tualchung mi pahra nunnak a liam. Minung pakul hrawng nih hliam an tuar tiah theih a si. Southern Command ralhmun ram i thawnglaknak hrampi pakhat nih cun ṭhitumnak an tuahnak inn ah sac nih Vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi pahra nunnak a liam. Hliam a tuarmi hi minung pakul hrawng an si. Aa ṭhi ummi zong an nunnak a liam. A nunnak a liammi chungah kum li le kum ruk ngakchia pahnih an i tel. Umnak inn zong a rawk tiah a chim. Coci peng chungah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu karah kahdohnak a fak i tualchung hriamtlai phu nih hmun tam deuh cu an uk tiah theih a si. State Administration Council SAC nih May ni ruk in ni 31 tiang kahdoh ngol chung dingin an thanh nain Myanmar ram hmun kip ah vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak. Tualchung mi an umnak hmun ah hriamngan an kaih i kahdohnak an tuah ṭhiam tiah tlangcung hriamtlai phu le tualchung hriamtlai phu hna nih an thanh. State Administration Council SAC nih vanlawng in kahdohnak an tuah i biatak tein bomb an thlak ruangah NUG tang i honmi sianginn vialte khar chung dingin NUG cozah Education Minister Dr. Zo Wai Su nih nizan May 25 ni ah cathanh an chuah. SAC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak ni thawkin NUG Education Ministry cu ngakchia nih fimcawnnak an sungh lonak ding caah lam tampi in aa zuammi kan si. Atu ahcun sac ralkap nih sianginn sizung le mibu umnak hmun ah bomb an thlak. Timhciammam tein seh meithal in kahdohnak an tuah. Hriamngan an kah i nifatin in tuksapur thahnawnnak an tuah tiah Dr. Zaw Wai Su nih a thanhmi ah a langhter. National Unity Government NUG nih sac vanlawng kahdohnak hrial in a himnak hmun i fimcawn khawhnak caah lam tampi in rianṭuan an i timh kong NUG Prime Minister zung chimnak nawlngei Ne Phung Lat nih a chim ve. Lihninh ruangah har a tongmi an tam i innlo a rawkmi a tamnak Mandalay khuapi sianginn ah chikkhat aa dormi pawl cu May thla dih ah hin i ṭhialkam dih dingin sac kuttang rianṭuan penguk zung lei nih an chimh hna kong lihninh har tongmi nih an chim. A ra laimi June thla chungah hin sianginn hon an timh cang caah sianginn i chikkhat aa dor chungmi pawl cu ṭhialkamter an kan timh tiah PC Takhun khuapi ummi tualchungmi pakhat nih a chim. Sianginn i aa dor chungmi lihnin hartong cheukhat le cozah he aa pehtlaimi zung i aa dormi paoh cu an ṭhialkamter dih hna lai. Sianginn hon hlan ah hin an ṭhialkamter dih hna lai. Lihnin a chuah hnu thla hnih tiangah hin innlo a rawkmi a thenhfel khawh rih lo caah tualchungmi a tam deuh cu umnak kongah an buai i umnak an ngei hna lo tiah PC Takhun khuapi ummi tualchungmi pakhat nih a chim. A luancia March 28 i a cangmi lihninhnak ruangah. Umnak inn a sang in a rawk i sac nih May 23 tiang i an khawmhmi cazin ning ahcun lihninh ruangah a thimi hi 3732 an si. Hliam a tuarmi hi minung 5104 an si i minung 75 an tlau. Ayeyarwady ramṭhen Nyongdung peng Yankinsanya khua ah tilian a chuak i tiva kam fak ngaiin a kharh caah umnak inn hra a rawk. Pehzulh in ti a lenh rih caah tiva kam a cim kho ṭhanmi a si kong tualchung mi nih an chim. May ni 24 zanṭim suimilam 12 hrawngah Yankinsanya khua ah tiva kam a cimh ruangah inn hra a rawk. Pehzulh in a cim kho ṭhanmi a si caah inn 30 leng a himnak hmun ah an ṭhialkamter hna kong le tiva kam leimin ruangah hartongmi bawmhchanh an herh kong tualchung mi nih cun an chim. Yankinsanya khua ah tiva lenhzor lei a panh hlei lo i tiva kam a min ṭhan khomi a si caah tiva kam lei a minh chap ti lo nakhnga mi bawmchantu phu nih a herhmi an tuah tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Cawngta peng Natsoh khua pawng Minchian Cawngta pengkomh kalnak lampi cung i ti a kai lioah a kal chihmi khualtlawng mawṭaw pakhat cu tiva ah a tla tiah tualchung mi hna nih an chim. Nihin May 26 zinglei suimilam 10 hrawngah Natsawng khua pawng Sintewa tiva hleilonh i mawṭaw lampi ah pe hnih hrawng ti a kai lioah khualtlawng mawṭaw pakhat nih a pah chih caah tiva chungah a tla tiah an chim. Khualtlawng mi hi 40 leng an si i tiva i an tlak lioah tualchung mi, khua chingchang le khualtlawng dang nih kan zuanhnawh hna i an zate in hliamtuar loin kan chanchuah khawh dih hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. May ni 24 zanlei khan Ṭawngta peng ah ruahpi fak ngaiin a sur ruangah Sinṭewa tiva tonnak mawṭaw lampi ah ti a kai i tiva pawngkam ah ti a liam tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Mandalay khuapi Inwa Bank Gate a hngakmi sac ralkap anmah le anmah an i kap i minung pakhat a thih kong tualchung mi nih an chim. Nizan May ni 25 chun suimilam 12 hrawngah Mandalay khuapi Zechu tungtar suimilam lampi 84 le 26 kar i a ummi Inwa Bank ah humhimnak a lami sac ralkap anmah le anmah bia an i al i an i vuak hnuah an i kap. Meithal voi sarih hrawng an puah i a hmun ah sac ralkap pakhat a thi. Ambulance in midang zong an kalpi dih hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu anmah le anmah an i kap i a voikhatnak ah voili, a voihnihnak ah voithum tiin voi sarih a puak. A hmun ah sac ralkap pakhat a thi i ambulance in an hong lak tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Mandalay khuapi Zechu bazarpi pawng i thahnawnnak a chuah hnuah Zechu pawng i a ummi chawdawr ngei pawl cu an dawr an khar dih i chawdawr ngeitu le thil cawtu pawl cu an zaam dih tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Minchian Natṭawci, Ṭawngta le Ngaiyun peng nihra chung kahdohnak ah sac ralkap 50 leng an thi i PDF nih hriamnam tam ngai an lak kong Anya Map Operation nih an thanh. May ni 15 thawk in Minchian peng Simi Khung palek sakhan, Cohpyuh khua Pyusawṭhi sakhan, Ṭawngsi Gate sakhan, Number 18 sang, pengkomh penguk zung, Natṭawci peng Wetlu palek sakhan, Gas line, Myuma palek sakhan le sakhan dang tam ngai cu PDF nih voikhat ka ah an kah tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap, Pyusawṭhi le palek 50 leng an thi i hliam a pumi an tam. PDF nih meithal 27 le hriamnam dang tam ngai an lak i sac nih jet fighter, Y-12 le Mi-35 nih kahdohnak an tuah i bomb an thlak ruangah tualchung hriamtlai phu in thi le hliamtuar an um ve. Mandalay ramṭhen nihra chung kahdohnak ahcun Minchian pengkomh Military Department in District Command hruainak in Minchian Commando, Minchian pengkomh Battalion 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 le Battalion 10 telin tualchung hriamtlai phu dang pawl an ṭangṭi hna. Hi kahdohnak ah hin sac ralkap nih vanlawng le hriamngan in kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi cu a himnak hmun kawl in ral an zaam hna i kahdohnak ruangah ral a zaammi khua le milu zat hi tlamtling in kan khawm kho rih lo tiah PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tanghra camipuai a phi i teinak a hmu kho lomi hna nih an kai khawh dingmi Polytechnic Institute hon dingin timhtuahnak an ngeih kong nizan May 24 Siang ramkulh nichuahlei Kentung khuapi i fimcawnnak zung rianṭuantu le khuanu khuapa hna he tonbiaruahnak an ngeihnak ah sac Chairman Min Aung Hlaing nih a chim. Senior General Min Aung Hlaing nih cun Polytechnic Institute a kum khatnak a dihmi cu Hngalhpinak minthul certificate kan pek hna lai i kum hnih an kai i an i lim ahcun diploma an ngah lai. Cu hnu ahcun Polytechnic University pehzulh in an kai lai tiah a chim. Sianglairuun a dih cangmi hna nih an kai khawh dingmi sehlei thiamnak, cinthlak le technical siangsangruun sianginn zong kan hon lai i Polytechnic Technology kan chimh hna lai caah thiamhlei siangngakchia tampi kan chuahter hna lai. Cinthlaknak, zuatkhalh le sehlei a thiammi zong tampi an chuak lai. Computer le fimthiamnak aa fonhmi Polytechnic University honnak cu a tlam a tling cang tiah Min Aung Hlaing nih cun a chim.